кешеләрнең көн күреше, яшәешен бәян итүсе тормыш тапшыруын бүген Урал аръягының иң зур, бай тарихлы, ямьле, борынгы башкорт авылы Юлдыбайга багышлайбыз. Ата-атайдары риваят йырдарда данланган гүзәл Хакмар буйының һәр яһәттән гаҗәп уңайлы урынын төяк иткән. Урман менән дала араһында утырган төбәктә бүген 1200-гә якын кеше яши. Ne var avulda yaşarım tip tevzen uksaytıp nislegeyim uylar üretir aydan. Sikka gitu uylamadım. Kala turmuşum тоже meni ketugulunda kala turmuşum. Ауылда яшәүді еңарып көрім, кеңіріп көрім. Балалармен эшләү кызык бит инде. Кызык, улар менән яңа асыш асаң дигәндәй шуга. Уларда кеше итеп ебәрһәң, әлбиттә, бик файдалы эшләр дип уйлыйм. Тормыш көтү өсөн ифрат уңайлы булу өсөн яратып, ямьле төбәкте Туңгәвер ырыуы башкортлары төяк иткән. Был кабиләнең тоқым шәҗәрәһен байкаганда, бүгенге заманда авылда 17-19 буын гомер итә. Тимәк, Юлдыбайның барлыкка килүенә кәмендә 5-6 буат дигән һүз. Дәүләт архивында табылган сыгынактарда Гүмәр, халык телендә Бүкәт авылы хакында тәү башлап тик 1795 Юлдыбай тураһында 1816 елда гына телгә алына. Авылга 800 ел самаһы дигән тарихсылар да бар бүген. 7 ел ситендә утырган авыл дип йөртәләр бит инде. Аны тарихчылар испайт итеп эшләнеләр. Юлдыбай авылында Бүкәт, Юлдыбай үзе айрым, Бүкәт айрым булган миттәүдә. Кургандан табылган нәмәләр буенча испатлап 800 ел дип эшләгәннәр бит инде. Шуңа итеп үткәрдек Юлдыбайдан юбилейын. Ана Азат Камалов 420 ел дип испат итә бит инде. Уныкы әзерәк ханала. Кешенең холык-фигылендә туган ягының тәбигате лә сагылыш таба диләр. Сылтырап аккан мул һаулы Хакмар буйдарының күңелгә ятышлы тәбигатенә тартым, холыклы, алсак, хөкемле кешеләр яшәй. Авыл ерендә иң әүдем халык мәктәптә. Бәләкәстәргә канат куюсы, эшеннән илһам, дәрт алып хезмәт иткән укытучылар араһында эшләүебез менән бәхетлебез. Геройларыбыз педагогтар Зилә һәм Галә Абдуллиндар. Зилә Рафкат кызы Юлдыбай килене. Гали Мәхмүтиян улы авыл хуҗалыгы институтын тамамлап, зоотехник булып эшләгән ереннән педагогикага килергә ниятләй. Һәм был карары өсөн тамсылау көнмәй бүген. Йөзең күрке күр, уйзың күрке тел, телең күрке күр. Педагог өлкәһенә күсеү авыр булманы. Сөнки минең әсәй укытучы бит инде. Тәүдә атайның юлы буенча бардым да бит инде авыл хуҗалыгы һөнәрен һайлап. Әмма ләкин замана катмарлашу аркаһында педагогика өлкәһенә күсәргә туры килде. Хәзер бит инде алак косырда авыл хуҗалыгы таркала башлагас. Ул вакытта мин Баймак тәҗрибә итештерү хуҗалыгында эшләйнем. Шуннан кайткас Юлдыбайга мәктәптә технология, пчеловодство дәресенә сакырдылар инде. Шул пчеловодствоны алып барып, шон педагог булып киттем инде. Балам ни тиклем өйдә ныграк булһа, шул тиклем ныклы
тәрбие алалар, насар юлга басу мөмкинлеге әзрәк булалар дип уйлайм инде. Шуңа күрә менә үзебез дә мәктәптә эшлибез бит инде. Балаларыбызды ситкә җибәрмәдек. 11 беттеләр, беттү менә зур малайбыз. Беренче курста Сибай институтында укып йөри. Уга охшай, безгә дә охшай. Алдан һәм кайтып тора якын булгас. Кызыбыз бына быел тоже 11 класста бетергә тора. География һөнәренә переквалификация үтәргә туры килде. Шуан технология дәресен, элекке труд дәресен, хезмәт дәресендә җитәкләдем. Шуан шу юлда байда үсү нөктәһен астылар инде. 2019 елда. Хәтта китап язганга өйрәтеп тә беләләр. Эштән кайтаһың да инде. Тагы ла эш. Әмма ләкин шулай да һәр вакыт игътибар бүләргә, һорашырга, аның күңелендә нимә ята, нимә охшай, нинди проблемаһы бар икәнен белеп торырга тырышабыз инде. Шул вакытта менә быелгы елда бигрәк тә төрле түңәрәктәр йөрү юк бит инде. Күбенсә компьютерга, дистанционныйга бирделәр. Шулай булгас без янлы аралашуу, шашка, уйнау, шахмат сәлләренә күмәкләшеп бергәләшеп өйрәнәбез инде. Китап укып, менә республиканский конкурс булган иде. Безгә укытучыбыз тәкъдим итте инде. Менә Муразым безгә бик матур китап алып килеп күрәткәйне. Шул турында һөйләгез әле, бук тренер эшләгез дип. Яңа һүз бит инде, яңа конкурс безнең өчен был электән берничә ел кабатланып килә икән. Шул өйрәнеп, бергәләп эшләп, районда беренче урын алып, аны республика күмәленә ебәрделәр инде. 3D моделирование, прототипирование дигән. Шуннан квадрокоптерлар сәрдәрен өйрәтә, осыру сәрдәрен. Конструирование, балалар менән эшләү кызык бит инде. Кызык, улар менән яңа асыш асаң дигәндәй шуга. Уларда кеше итеп ебәрһәң, әлбәттә бик файдалы эштәр дип уйлыйм. Кайным менән бейем Юлдыбай авылында гына түгел, районында бик абруйлы гаилә аналды. Кайным гомер буе совхозда эшләгән бит инде. Әбием инде Галия Ягудеевна мәктәптә укытучысы булган. Бик күп еллар эшләгән. Уның укыткан укучылары әле килһәләр. Шул тиклем һәйбәт булды, тыныс булды, бер дә тавыш та күтәрмәде. Әмма ләкин балаларны тыңлатты дип һөйләйләр инде. Ысынлап та уның менә нимә алдың дигәндән дә мин алдым микән, юк микән, уның сабырлыгына һакланам инде. Түземле, сабырлы, ипле, ысынлап та башкорт хатынына саф булган, хас булган хезмәттәргә ия бит инде. Юлдыбай авылына өйләнеп киттек инде. Яраттыгыз мәктәп күрүдән булды. Әйе. Менә без дә Баймак районы Куянтау авылында яшәдек. Унда нисектер менә рус мөхитендә үсәләр балалар. Башкорт теле бик юк инде. Бәлки хәзер үзгәргәндер. Әмма Юлдыбайга килгән вакытта төрле концертларга булабыз. Байрамдарды матур итеп үзләре оештыралар. Шундай сараларга барып күреп, калай бунда рухлы халык яшәй дип кавана торгайным. Менә хәзер үзендә бунда яшәгәс, миңа охшай. Яратабыз Юлдыбайды. Күмбәде асылган сак, фәрештәләр елпей канат. Алдылар кәртәләр ителәй, кабер төптәренә карап. Мөҗизәле сихри мизгел, тагы елеп килдең мәни. Бәрәкәтле гүзәл ергә, үләгеңдә җиттең мәни. Кардар ява, дәвел-дәвел тай тапа
Бынан 19 ел элек сәстәрен сәскә бәйләгән Абдуллиндардың эшһөярлегенә, бөтмөрлегенә карап туйгыһыҙ. Дәресләрдән һуң сын яһау донъяһын, аҙбар тулы малҡайын да ҡарап өлгөрә. Һәүкәштәре бишәү, тана башмаҡтары менән һанаһаң апаруҡ килеп сыға. Белорусыбыҙ булғас, бесән эшләүҙең әллә ни ауырлығы юҡ хәҙер, ти хужа кеше. Эш мәнеһенә балаларын гынамы, күрше-күләнен, ауылдаштарын да үҙ өлгөһөндә күндерә Абдуллинда. Өс балаһына ла иғтибарын, йылы һүҙен йәлләмәй. Мең 1937-56 йылдарда Юлдыбай, Матрай районы үҙәге була. Район булғас, мында уже руслар килеп урынлаштылар бит инде. Юлдыбайдың эргәһендә бит Воскресенск булды бит инде, урыс ауылы. Башка урыслар юк инде бында. Шунан район нәһинен хеҙмәткәрҙәре, эшселәре бында килеп, мына яҡтан бер урам булып ултырҙылар. Землянканан өй яһап шуға землянка урамды титрғайныҡ. Вот шулай итеп бар күбәйеп киттеләр бит инде. Шунан 57-нче йылда безнең районды бөтөрҙөләр. Ауыл Ақһаҡалы Рушад Ғибәдәт улы ғүмере буйы Юлдыбайҙың 80-нсе һанлы һөнәрселек училищеһында уҡытты. 1957 йылда Юлдыбайға Һамар ауылында 1934 йылға тиклем эшләп килеүсе механизация училищеһы күсерелә. Аҙаҡ 21-нсе быуат башында ул лицей тип атала башлай. Һуңғы йылдарҙа уның статусы тағы ла үҙгәрҙе. Бөгөн уны барыһы ла Урал аръяғы агроинженерия колледжы тип белә. Урал аръяғы агроинженерия колледжы бик күп тарихка эйә. Башҡортостан республиканың иң боронғо уҡыу йорттарының береһе тип һанала. Ул 1934 йылдың трактор мәктәбе тип барлыҡҡа килгән. Шул ваҡыт араһында халыҡ хужалығы өсөн 50 меңдән ашыу һөнәрселәр әҙерләп сыға. Колледж ауыл хужалығы өсөн һәм башҡа тармаҡтарға ла кәрәкле эшсе һөнәрҙәр әҙерләүен һаман да дауам итә. Бөгөнгө көндә тракторсы, машинист, ашнаҡсы, кондитер, иретеп йәбештереүсе, умартасы, һатыусы, электромонтер һөнәрҙәрен үҙләштерә. Йылай районы Һабыр ауылында тыуҙым. Һабыр ауылында белем алғас, Урал аръяғы агроинженерия колледжынан тракторист машинист бүлегенә уҡырға килдем. Бында мин атайым, ағайларым элек-электән уҡығандар. Шул буғынларын табанлайым тип килдем. Был колледжда категория ABCDEF машинаны һәм тракторларның грузовой, легковой. Хәҙерге ваҡыт 3-нче курста уҡыйым. Төркөмөмдә 25 егет. Удара татыубыҙ. Ҡулыма диплом, тракторист, машинист, праваларын алһам, үҙ илемә, тыуған еремә кәрәкле, файдалы һөнәрем иәһенә булырмын. Хеҙмәт юлын 2-нче һөнәрселек училищеһында башлап киттем. Бөгөнгө көндә Урал аръяғы агроинженерия колледжы статусын йөрөтә. Ғали Яхия улы Нәҙерғолов етәкләгән коллектив менән бик күп саралар, республика, Рәсәй кимәлендә үткәргән олимпиадаларда ҡатнашҡан коллектив менән бергә эшләүемә ғорурланам. Ошо эшләү осоронда һәйбәт тәжрибә тупланым, тиһәм дә яңлыш булмаҫ. Шунан һуң 2 йыл данлыҡлы Юлдыбай урта мәктәбендә завуч һәм директор вазифаһында эшләнем. Һәм ошо тәжрибәм миңә мәктәптә эшләгәндә лә бик ныҡ ярҙам итте. Ошо 2 ҙур коллективка эшләүемә шатмын һәм уларға оло рәхмәтемде белдерәм. Юлдыбайҙар элек-электән был уҡыу йортон яратып академия тип йөрөттө. Йәштәргә оло тормошҡа аяҡ баҫырға ҡулғамыт күрһәткән коллектив уҡыусылары менән ныҡ ғорурлана. Улар араһында социалистик хеҙмәт геройҙары Риза Яхин, Ғиният Насиров, Ғилметдин Ҡырымғужин, Абдулла Файзуллин, орден кавалерҙары. Яратҡан йырсыбыҙ Фәрит Бикбулатов һәм Аманат журналы баш мөхәррире Сәлмән Ярмуллин да ошо училищены тамамлаған икән. Луиза Камил ҡыҙы сығышы менән Бөрйән районы Мәһәҙи ауылынан. Юлдыбайға килен булып төшкән көнөнән колледжда эшләй. Килен булып төшкәс тә ҡайным мине үҙенең урынына һөнәрселек лицейын ул ваҡытта эшкә алып барды.
Сонда директор менен заявление язып, инде мени ишке алдылар шунда ук. 10 сентябрь күнү мен ишке түштүм. Хәзер 13 жылдан ашу, ошо хәзер колледж. Сонда хезмәт юлымды башланым. Ишке төшкәс тәүге укытучылар көнендә пенсияга сыккансы ошонда эшләргә язсын дип әйткәнмен. Үземә 21 генә яшь бала гынамын. Шунда көлгәннәр, хәзер шуны лакап итеп алганнар да байрам хайын шулай дип әйтәләр. Луизаның хүзе тейҙәрҙе. Тәүҙә библиотекала эшләнем, бик оҙаҡ ҡына йылдар. 2014 йылға тиктем эшләнем. Шунан заочно ситтән торып документоведка уҡығайным. Секретарь булып күстем инде. Ә үҙем музыка белгесе. Ауылда ул профессия буйынса, беҙ лицейҙа бит инде ул буйынса эш юҡ. Библиотеканы мишо тик яратып эшләнем инде теге. Китап менән уҡыйһың инде, төрлө саралар үткәрешә торғайным. Bilmeyen yer şarının Dinhez minhez aylanganen Bilen kayda şatlağına Yazmışına Ситте йөрү, гаиләдән айрым яшәү, нимә ярты гомерең ситте үтә, шуга баягы әдрәк техника алырлык, акча туплауга, шул трактор алып, машина алдым, сонан кайттым инде авылга. Атайлар менән бергә тордык бит, шуны үҙебезгә өй алып чыгарга ният иткәс, шул кәртәш генә эшләп, малды шунда күсереп, шул тәүҙә хайырларга тоттык инде. Шул баягы малды тоттанып нитеп, шул акчага тоже килеп тора. Унан малдыра күрсәтергә булдык инде күбәйтеп, атлар алып, яйлап шул нимәне боем кашырып киләм. Авыл халкына эшләйбез. Ярдәм кирәк була, нитәбез. Сельсоветке, һау буйынамы, тақта кәрәк була килеп алалар. Өйләнешкәстә Рәсүл һорамый инде. Авылда йәшәйбезме, ҡалала йәшәйбезме? Ул теге һынау өсөн генә һорағандыр инде. Мин ҡала ерен нитә алмайым. Шаушы, унда ятмый күңелемә. Һис һүҙһеҙ ауылда ҡалабыҙ тинем инде. Ауылда тыуып үҫкәс, ауыл тормошы миңә оҡшай. Мин городта йәшәп ятҡанымды күҙ алдына килтерә алмайым. Алдағы йылда Алла бирһә, шул нимә атларды әле үҙемдең 15 баш атым бар бит инде. Шуларҙы күбәйтеп, әлеге ваҡытта улына әҙ, шуға кешеләр тоже көтөүгә бирә бит инде. Кешеләрдән арендаға алып торам инде. Шул ҡымыҙ һава башларбын тигән. Һауынсылар алабын. Баяғы һыйырһамаҡ буны оҙаҡ һалмайым бит. Шул йәйге 3 ай. Шул июль, август айларында һауаһында. Шунан көҙгә уже туҡтатаң, ҡолонларына сарыла. Иркен футбол яланында йортта һәр сөй, һәр йөй Рәсүлдең ҡулдары менән ҡағылып килә. Эшләнәһе эштәре әле күп булһа ла, гүзәл ҡатынын Зирәк Ғәзинуровын һөйөндөрөр өсөн бар тырышлығын һала. Ҡулы нимәгә ҡағылмаһын, төҙөлөшөн дә, ағас эшкәртеүҙе лә оҫта алып бара. Малҡайын да яратып ҡарай. Ниәте лә ысын ир егеттеге. Хужалығын тағы ла йәйелдереп, йәйҙәрен ҡымыҙ етештереү. Эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнгән йәштәр бар. Магазиндар төҙөп, һатыу эше менән булышыусылар күп кенә. Һыйыр, ат, һарыҡ үрсетеүселәр дә, шулай уҡ бал ҡорто тотоусылар да бар. Юлдыбай ауылында бик тырыш, эшлекле, матурлыҡ яратыусы кешеләр йәшәй. Ауыл төҙөк, өйҙәр ҙур, матур. Ауылды төҙөкләндереү, таҙа тотоу, ағас ултыртыу буйынса бик күп субботниктар,
үтә, халык әүҙем ҡатнаша. Киләсәктә лә ағас ултыртыу, парктың эсендә төрлө аллеялар эшләү, хоккейный площадка булдырыу, бәләкәй балаларға уйын майҙандары эшләү һәм башҡа бик күп пландар бар. Әйдәгеҙ, күңелле генә эштәребеҙҙе эшләп, таҡмаҡтарыбыҙҙы йырлап ултырайыҡтар. Эшебеҙҙе ара. Әйҙәгеҙ йырлабыҙ. Ике 2013 йылдың май айында Йылдыбай ауылында Ҡанифа исеме аттында ағинәйҙәр ойошмаһы асып ебәрҙек. Беҙҙең маҡсат милли рухты тергеҙеү, башҡорт йолаларын тергеҙеү, кәсепселеген күрһәтеү, ағинәйҙәр мәктәбе булдырыу. 2014 йылда милли кейемдәрҙе тергеҙеүҙе беҙ ошо ойошмала башлап ебәрҙек. Хатта бәләкәй генә милли кейемдәр парады үткәрҙек. Ошо йылдар эсендә күп конкурстарҙа ҡатнаштык, призлы урындар яуланыҡ. Бөгөнгө көндә Ҡанифа ағинәйҙәр ойошмаһына барыһы 16 ағинәй йөрөй. Бөтәһе лә дәртлеләр, эш һөйәрҙәр. Ниндәй генә эште башлаһаҡ та, Аллаға шөкөр, барыһында урынына еткереп эшләп киләбеҙ. Күлдәктәрҙе терҙеп, китапларҙан ҡарап, өлөсөләрҙән ҡомартҡаларын ҡарап, музейҙан ҡарап, шу күлдәктәребеҙҙе, селтәрләребеҙҙе тергеҙҙек, ҡашмалар берсе пряжынан бәйләп ҡараныҡ, пряждан ҡарап, тәңкәләргә шатып күстек инде. Эшләп бөткәннән һуң беҙҙе Уфаға саҡырҙылар. Уфана барып, селтәр студияна барып төшөп, үҙебеҙҙе күрһәтеп, күлдәктәребеҙҙе, еленәребеҙҙе, ҡашмаларҙы күрһәтеп ҡайттыҡ инде. Ҡайтып ҡайтҡас, тағы ла саҡырҙылар Уфаға, беҙ унда мастер-класс өйрәнеп ҡайттык. Именно Хафиза апай Амантаевнан сертификат алып ҡайттык. Нисегерәк дөрөҫөрәк итеп ҡашмау, селтәр тегеп өйрәнеп ҡайттык та, үҙебеҙ ошо Йылдыбай ағинәләрҙе беренсе өйрәтеп алдык. Башҡа ауылдарҙан саҡырҙык. Үҙебеҙ инәйҙәр өйрәнеп башҡа ауылдарға уже йөрөй башланыҡ инде. Юлдыбай апайҙарының алтын ҡулдары ижад иткән һәр нәмәнән йылылыҡ бөркөлә. Ауылда ҡул эшенә хөрмәт, эшйәрлекте һаҡлау мөхите өҫтөнлөк итә. Иманлы тормошҡа ла ынтылыштары көслө. Ауылда бер түгел 2 мәсет. Яңыһын төҙөүҙә бар халыҡ ярҙам итте, ди мөһим төҙөлөштөң алғы һыҙығында йөрөгән Рушат ағай. Ул элекке мәсеттең урынын беҙ хатта һәйбәт беләбеҙ. Сөнки аны клуб итеп ҡуйҙылар бит инде. Киноны шунда була торғайны, бөтөн ауыл шунда йөрөнө. Шунан һуң мәсет апсы булмағас, ауыл халҡы мәсет кәрәк дип ҡартлар былай ҡайһылыр өйгә или йәйгән ҡырға сығып уҡый торғайнылар бит инде намаҙларын. Шунан һуң силсәүиттә саҡырып алып бернисә өлкәндәрҙе йыйҙылар да, әйҙә мәсет төҙөй башлайыҡ, мәсет эшләтәйек дип. Ярар тип, шунан ул төркөмгә мин дә индем бит инде. Шунан һин башлап йөрөргә тейешһең тип, мине башлыҡ итеп ҡуйҙылар да. Шунан эш башланып киттек бит инде. Барыбыҙҙа, ауылыбыҙҙа барлыҡ кешеләрҙе һау булһындар. Имен-һау йәшәһендәр, балаларының ҡыуаныстарын күреп, ейән-ейәнсәрҙәрен һөйөп, ошондай нейҙәргә йөрөргә беҙҙең теләүселәр бик күп ул. Беҙ өйрәткәс, мастер-кластарҙа өйрәнәләр ҙә, үҙҙәре өйрәтә башлайҙар. Шул яғы менән беҙҙең Йылдыбай ауылы бигерәк тә данлыҡлылыр тип уйлайым. Ауылда мал көтмәй, ҡош-ҡорт көтмәһәң, һаҡмарға барып һыу төшмәһәң, ҡыйыныраҡ һамаҡ үҙем тоям үҙемде. Талантҡа бай яғабыҙ, Аллаға шөкөр.
Киләсәгебез дә бар, ауылда, Аллаға шөкөр, балалар күмәк үҫеп киләләр, бөтәһе лә балалар дәртле, бейеү түңәрәктәренә йөрөйҙәр. Бәләкәйҙән балалар баҡсаһынан беҙ уларға шундай һөйөү тәрбиәләйбеҙ инде. Шөкөр, Гүзәл төбәк йылдан-йыл үҫә, нығына, матурлана. Ауылда ауыл иткән белем усаҡтары, балалар баҡсаһы, спорт комплексы, мәҙәниәт йорто, мәсеттәре менән генә түгел, йәнтөйәгенә мөкиббән, киләсәген унһыҙ күҙ алдына ла килтерә алмаған эшлекле, ихлас, һөйкөмлө һәм саф күңелле халҡы менән Күркәм Юлдыбай. Төшөнкөлөккә бирелә торғандарҙан түгел, үҙ ерендә ныҡлы төпләнгән егәрлеләр.